Wan bantep kerteng ke kong Magdalene ke Maulong ke badai ke MDC jong ke Umsning constituency haringkat bat ki hamen ki para ki bahayeng hasem bat ki nongkershan ki jongka ban pentikna ya ki pajba bakan ya ai rengkum ke kertong na ke National People Party pan ya khun hakane ke election MDC ke bansawan na po ke Umsning constituency haba ka ai jingkeren syakilat patai kubor kala ong ba ka don ke jingkermen ke baskem bakan job yang sashisin ya ka bana kalyang ke jongka ka kermen skem baki pajba kidang yat kershan ya ka kum kanong mikmat ka jongki shushu kala penrap ru bahaki ken diat snem ka jinglong MDC ka jongka kila don ki bil ki bakala kela long an henry kidang don pat ki badangsa tengru ban pendep kumta na kalyang ka jongka ka kwa ban pendep ya ki bil ki badangsa ru kumju Magdalene South Maulong, having been nominated as a candidate to fill the seat in the 4 Umsning District Council constituency, do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India, as by law established, and that I will uphold the sovereignty and integrity of India. Kalian mendengar apa yang berwan kali nomination nak jeng kajing Shania jong kinong kikam unit repair nak like ni mau bersih pemidon atau parents body ke NPWF ke NPYF pat kinong kershan jeng sinong repair de kuntang aron kajing kerana ke kra bangayo anak nomination nak kalian kejonga ko ikli kiliat snem ya ka bangi ladon ha isi bun tili ki bill ki hakelalong an di kidang don ki pending bill kibarangsa ko mengitip ni dan san pusau ki himam kibil kibarangsa belum pending ki kermen bagi kita ki ibaro ni nang yo ban penklan man katla kat dia nilai persang hi ban wara le sikinyo ku atlik snam ku bapi baro khat kitip kimshim la yo ban wara kita ki an ki scam ki an ki baklan ringit scam badai ling bakan ke kenti ka wat memintan nang yo ban wara ki an ki baklan ki an ki scam na ka benta kari ka chat nak kalian ka jonga ki pajba Umsning constituency gilayo kila saki tengam don kam manten syai halor kita ki pena thlie ya ka ba ki wo adong ki wo da tinggal thai ka kam hi kala pen ndai kam nganda smo pher do kata-kata nganda kawang keti lang syaki we ki shnong kila yo ki nong shok shnong kila saki bagi kam hi ki kan kham jam banyak keti